Àlex Gaya, dorsal número 11, substitueix Chimi Ávila. Se convierte en un desquicio constante para el conjunto de Gerard. La pone Melero atrás. Otra no que me enamoro, Cucho. Otra no que me enamoro, Cucho. ¡Ay, ay, ay! Mete eso. Y tú y yo dejamos de ser pareja de hecho. Madre mía, madre. Un epílogo a su actuación inmejorable. Un broche de otros tiempos. El Cucho. Se mueve arriba Abel Ruiz. El cuero de Galarreta. Bueno, Abel que le pega. La mano de Remiro. La réplica del Fútbol Club Barcelona. Claro, bueno, pues fíjate, Ruiz de Galarreta, donde la pone. Alañá para Cuco. Ahora sí, el zurdazo de Cuco. De Marco Curella. Y fíjate tú que si el que... Sí, le pega con toda la fe y la verdad es que... Esta del partido al grito de Cucho, de los casi 200 seguidores desplazados del conjunto ostense. Aplaude el Cucho, ha marcado los 2 goles de su equipo, entra... En el gol ya, pues ya creemos que no ha habido color. Bonito lo de Abel Ruiz, le devolvió a la pared de Concha la pelota para Carlos Pérez. La parada de... Que Remiro sepa dónde la va a acabar. Bueno, tiene su mérito, obviamente. Mucho el fútbol, pero esto está sentenciado y estos son 3 pitidos que le dan la gloria a la Sociedad Deportiva Huesca, que le dan los 3 puntos y que alegran a esa hinchada que acompañaba en el día de hoy al conjunto alto aragonés. 26 puntos, 26 unidades, el conjunto de Joan Francesc Ferrer Rubí, el doblete del Cucho Hernández. El Fútbol Club Barcelona B ha caído, el Fútbol Club